Паттӑрсен кунне халалласа наци библиотекинче вара хӑйне евӗрлӗ концерт иртӗ. Ӑна хатӗрлекенӗсем оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем. Куракансен йышӗнче Александр Осипов та пулчӗ. Наци библиотекинче мӗн ӗлӗкренех концертсем ирттерес ырӑ йӑла ҫаврӑннӑ. 40-50 ҫул каялла кунта ӳнер пайӗнче ӗҫлекенсем музыка театрӗнчи паллӑ артистсене чӗнсе классика концерчӗсем йӗркеленӗ. Хальхинче вара Валентина Двойнова юрӑҫ ҫамрӑксене ертсе килнӗ. Концерта «Ҫӗнтерӳ, ырӑ ят, юрату» тесе ят панӑ. Ӑна вӗсем майӑн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне юбилее халалласа ирттерме палӑртнӑ. Анчах та пандеми сӑлтавне пула ҫак ырӑ ӗҫе пурнӑҫлама ирӗк паман. Хальхинче пултаруллӑ артистсем Чӑваш Республикин юбилейне те пӗрлештерес тенӗ пӗр уявра. Концерта Галина Петрова илемлӗ ятлӑ чӑваш халӑх юррипе пуҫларӗ. Кунсӑр пуҫне талантлӑ юрӑҫ тата темиҫе хут тухса ӗлӗкхи пурне те паллӑ кӗвӗсем шӑрантарчӗ. Петровӑн сасси те, професси тӗлӗшӗнчен вӑйлӑ, артист пултарулӑхӗ те хӑйне евӗрлӗ. Кашни юрӑран пӗчӗк спектакль тума пултарать вӑл. Константин Москалев пултарулӑхне республикӑра халӑх лайӑх пӗлет. Хальхинче вӑл концерт ертсе пынӑ май Совет Союзӗнчи композиторсен чи паллӑ юррисене шӑрантарчӗ. Темиҫе ҫул Мускавра Раҫҫей ҫарӗн ансамблӗнче ӗҫлени Москалев ӑсталӑхне туптама самаях май пани туйӑнать. Совет Союзӗнчи юрӑсене питӗ кӑмӑллатӑп. Вӗсем йыша пӗрлештерме пулӑшаҫҫӗ тата кӗввисем чуна йӳле яраҫҫӗ, тет пултаруллӑ артист. Алексей Петров Муслим Магомаев репертуарӗнчи хайлавсене шӑрантарчӗ. Тӳрех калас пулать, ун юррисем юрлаканшӑн ҫав тери кӑткӑс тата кӗввисене илтсен куҫ умне яланах Магомаев сӑнӗ тухать. Алексей Петров ҫак пурне те паллӑ кӗвӗсене ятарласах хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗпе витерсе пурнӑҫлани вӗсене ҫӗнӗлле янрама май парать. Нумаях пулмасть пирӗн ҫамрӑк юрӑҫ Магомаев ячӗпе хисепленекен халӑхсем хушшинчи конкурсра гран-при ҫӗнсе илни ахаль мар ӗнтӗ. Муслим Магомаевӑн юррисене ку концертра кӑна мар, урӑх концертсенче те халӗ иртнӗ ҫул ҫулла Грозный хулинче Чечня Республикинче пулчӗ. Тӗрлӗ халӑхсем хушшинче Магомаев ячӗллӗ конкурс-фестиваль. Ҫав фестивальте конкурсра эп гран-при ҫӗнсе илтӗм. Унта вот как раз халӗ илтнӗ юрӑсем мелодипе чертовы колесо текен юрӑсем юрласа. Алексей Елчӗк тӑрӑхӗнчи Патреккел ҫынни. Мӗн ачаранпах Геннадий Борисов хорӗнче вӗренсе ӳснӗ. Каярахпа ятарлӑ аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тӗрлӗ хула театрӗсенче вӑй хунӑ. Халӗ тӑван Шупашкара таврӑннӑ. Чи паллӑ оперӑсенче бас партисене янратса музыка кӑмӑллакансене савӑнтарать. Концерт программине Валентина Двойнова паллӑ хайлавсемпе пӗрле хӑй ҫырнӑ юрӑсене те кӗртнӗ. Вӗсене вӑл пӗччен те, ҫамрӑк артистсемпе пӗрле те юрларӗ. Ҫак пандеми пулнӑ пирки, паллах, эпир халӑх килмест пуль тесе шутланӑ. Ну, халӑх пурччӗ, ҫур зал ытла. Эпир ҫавӑншӑн питӗ савӑнтӑмӑр. Паллӑ артисткӑсем те килнӗ кунта, Нина Михайловна Яковлева та пурччӗ. Россия, Россия халӑх артистки ҫав, паллах, это хисеплесе килни савӑнтарать. Питӗ нумай палламан ҫынсем, пирӗн вокал творчествине хисеплекен ҫынсем питӗ нумай пулчӗҫ, питӗ савӑнтарать. Концерт программине Тӑван ҫӗршыва савса мӑнаҫлакан хайлавсемпе йӗркелени питӗ пархатарлӑ. Ҫав тери кирлӗ шухӑш, уйрӑмах хальхи саманара. Тен, ҫавӑнпах пулӗ тӗлпулӑва пухӑннӑ халӑх каҫса кайса алӑ ҫупрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Вадим Владимиров.